Hello guys, we are here to know the best Yaba between Patoranking and AB Smart, part 20. AB Smart starts. Your father na Babambola dey learn how to pick iron. This guy father mess na Tina soldier miss Kaduna Road. Your father na neighbor dey learn how to hold plier. This guy mother dey put Lipton for kunu. Your father dey trade on firewood. Your father dey sell sachet firewood. Your mother na nanny for animal. This guy father go bush cooking dey roast pawpaw. Your mother dey sell firewood for inside sachet. This guy father go Mera racing go Ningalon. Your father dey use Kuda do campaign. APC. Your father see gongoni for, he wake up early in the morning, see gongoni for sky, say just wan play penalty. Your father dey drink akamu dey fear bone no chook am. Your mother dey wash cloth, she see your father dey chop with elephant pure water, say this my enjoyment no go kill you. The only day your father dey wear shoe boxer na only on Christmas Day. This guy father climb mango tree, kick see all the old mango corner, start to dey stone am. Only on Christmas Day na una dey barb and cut for una house. One day una no get alubor for house, na aeroplane dey pass. Na you see the alubor well, come say, "Mommy, mommy, see alubor dey waste." Only on Christmas Day your father dey wear boxer. Your father wey dey.